Bel che vo darcheu da la partida es una scena e noi hain güst uossa ad üna cuorsa illa naiv. I va per esser il pü svelt e quai sün üna loipa. Vo pensaivat uossa vi da passlung, o? Na, i va per chants e jouslas. A Spligia, in vitg sper il San Bernardino, eri freid oz en damaun. Ma per ils tgauns, ils huskies, ein minus diesch grads perfetgas temperaturas per cuorer. Ad lez veva ina detga massa. 97 gruppas dalla Frontscha, la Belgia, la Hollanda, gie ord l'entira Europa cumbattan questa fin d'jamna per il cup grischun. A quei en pliras disciplinas. Las letras cun dus e quatter tgauns han da curer otg kilometers, a quellas cun sis ni otg tgauns 14 kilometers. Clar, tgi ch'el pli spert gudogna. Mo pels tgauns ei el pli bi da saver cuorer tgei ch'ei pon. Quels da Splügia han furtüna chi han naiv. In tscherts lös, sco per exaimpel ad Araschgen sur Cuoira, nun hai avunda naiv per far cuorsas culs chants. Che far lura? Els qua davovart s'allegran nempe e nu pon pü spettar da finalmaing far cuorsas. I dà üna soluziun raffinada cha nu mussain pü tard. Nu füss uschè amiaivel, scha füss ussa tuotta pezza vi da verer che chi gira illas raits socialas, scriver messagis e verer videos. Oh, ma minchün da no drouva internet e quai magari bler. Esser online es üna part da nos minchadi. Che nus vein internet ei en sesez piuttost ina nova caussa. Avon genivons ei onn 1997 era gnanc inaga ina persuna da diesch regularmein ella reit. Avon dus onns, al 2014, schon dapli che 80%. Peia varga otg da diesch persunas che mintga di online. Agl internet vegn druvaus per mirar films, dar giugs, mo cunzun era per esser en contact cun autras persunas, per exempel entras Facebook ni cun scriver sin WhatsApp. Che quei ei aschia ha segira da far culs apparats che porschan tut quellas pusseivladads, principalmein als smartphones. A lez anfl'ins cunzun tra giuvenils. Mirein quei en cefras. En Svizra han avon 100% dils giuvenils denter 14 e genivons in telefonin. Peia dapli che nov da diesch giuvenils han in smartphone. Ed ils affons vesa quei buca bia auter. 52% dals affons denter 16 e 13 onns han in telefonin. Peia tschun da diesch affons han in smartphone. A 67% dad els ein regularmein egl internet sur auters apparats. Peia è bunamain siat da diesch affons ch'ein regularmein egl internet. Anavos dils giuvenils denter 14 e genivons. Els ein quels che drovan al pli stedi agl internet. En cefras, duront l'jamna ein els en lur temps liber rodund duas uras online. Alla fin d'jamna treis uras e dapli. Schon amo bler temp che no passantain ant il internet, ma quellas duos fin trais uras sun sparpagliadas sün ün di inter. I dà però persunas chi sun bod tuotta pezza illa rait. Bod mincha deschavel giuvenil vess ün problem dad esser offline. Ma che vuol quai insomma dir esser dependent? Mirein quei vid il cass del telefonin. Tschentein so al nez, sche va la gronda part buc pli. Ils pli biars giugs che vegnan giugai cun auters ensemen van buc senza internet. WhatsApp, Instagram ni Facebook ad auters programs da scriver sainz buc druvar. Ad er films egl internet sainz buc mirar. Quei sa schon vilentar, mo per gliez ein buc dependents. Mo tgei ein lu signals da dependenza? Ina persuna dependenta piarda la controlla. Quei munta che sch'ins ei atgnamein staunchels ad ha avonda dad esser online a mass bia pli bugen a letg, sainz buca là, perquei ch'ins ha tema ch'ins munchenteschi enzatgei. Persunas dependentas vivan buc pli el mund real. Quei munta ch'ins ei bia pli bugen vid il telefonin ed internet che tschintschar ni far termagls cun auters. Persunas dependentas han è tema. Quei munta ch'ins sa vegnir nauschs, gie perfin aggressivs, perquei ch'ins ha tema da piarder el aschi carezau internet. A persunas dependentas lessen è buc in sur da quei. Quei munta ch'ins scappa sch'enzatgi less gidar, perquei ch'ins sa exact ch'ins astga lu buc ton egl internet. Mo tgei ei lu il problem, sch'ins ei bia da memia online? Persunas dependentas digl internet dorman al bia fetg mal. La raschun? Els ein bia memia ditg neunavon a mirar la sera tard sil telefonin fa ei ch'ins dorma buc bein. Ascheia eins l'auter di bia memia staunchels a po buan prender endretg en scola ni luvrar sco sauda. Persunas dependentas piardan il contact cun auters cristians. Els se sentan meglier en il mund digital e survegnan ascheia adina dapli tema da tschintschar cun auters cristians a tochen ch'els se sentan mo pli bein a da casa egl internet. Dependents digl internet munta peia esser bia da memia online a munchentar impurtontas caussas sco durmir, magliar, ir a scola e tschintschar cun auters cristians. Ma esser aint il internet nu voul dir alch nosch. Fintant chi's sainta bain es amo plaschair vi dad otras robas illa vita nun es ingün problem. Important esa da discuorrer culs genituors e lura al internet propa eir gronds avantags. Ed uossa Nina, sco impromiss pro es qua. Ils chants da Josla chi fan cuorsas sün loipas. Ma sainza naiv. Lain verer perche ch'els allegran istess uschè ferm. Els lessan il pli jent ir a trar la jousla, la schlittera da chans. Tschintg huskies sibirians plain energia els füssen pronts. Lur mascher, lur patrun eir e la jousla es speciala per quist sport. Fich important es ch'ella es ligera, la schlitta ligera, stabila, chi's po metter aint la roba pels chans e pel möscher. Fich important es natüri eir scha s'ho da dir davent da la schlitta al crötsch per sgürar la schlitta. E listess il pü important, manca. Uossa manca la naiv, id es tuot verd e per ir listess a allenar als chans as ho da vair üna soluziun. E per quella soluziun daja be üna quatter rodas. Ün charrin aposta per ir culs chans eir sainza naiv. Per quist sport as douvra però eir ün lö adattà. Chans fan blera canera. Chi nu plaja a mincha vaschin e douvra bler lö pel movimaint. Qua va schon ün pa dadora, cosa scu co cha s'ho ün po plazza e chi nun es oter viet intuorn. Perche so, insomma, istess vegn nervus, vegn ün po dadot e i han vöglia da dir. E perquai mez qua nun es mai. Qua nu sun chans per cited. Ed eir cul charrin nu's po güstir dapertuot. I douvra vias e sendas cun pac trafic. Perquai as douvran remuorch per transportar chans e tot al dret lö e tot quai cuosta pass ün mez milliun. Ils disch ün chan da schlitta cuosta var 600 francs. Al prüm as ha ün chan e lura as disch uossa vögl il seguond e lura vegn il terz e lura vegn la chasina culla cuntredgia e tuot e lura vegn l'auto, vegn il rimorch, vegn la schlitta, vegn il charin dad ir a far allenamaints e sin tuot salenza lura sun 600 francs. Ja, ja, ja. E lura douvra fich bler temp. Il pü jent chaminan ils chans sülla naiv. La temperatura chauda da quist inviern nun hana propcha jent. Mincha chan ha sia funcziun. Urai es quel chi maina. El chamina davant e stess esser il pü scort. Questa es l'Ucchiova. Questa è la chanina da sveltezza. Sche quella vegn or dals mans, schi el duas treis uras del davent. Vola cuorer. Ils svelts cun Chiova vegnan sco segonds ed üna lingia plünavant vegn Tarven. El es responsabel per la forza, el ha musclas. Els han fich fich gugent infants, ma per ir per ün uffant uschè chan, quai non es amo güst. Quels han bler massa blera forza e tressan ad ün uffant sainza problems. Timber, eir sch'el es ün pitschen, pissera davovart per forza insembel cun Tarven. E Tusca va davantischem cun Urai. Agitaziun, canera, tensiun. E tot in d'üna jada quietezza. E tots sun cuntaints. No restain güsta pro las bes-chas. Els qua han pigliend temperaturas chodas. Üna classa dad orangutans. Ma il prüm stan a far ün lung viadi fin da tschella vart dal muond a Ketapang illa Indonesia. Veramaing ün'istorgia tot bellina, ma listess ün pa trista. Aunc empau staunchels sta els giuvens orangutans semetter sin via a scola. Sin meins san els seser cumadeivel a schar transportar tochen avon esch. Ni meglier detg, en lur cass ei ual tropic. Sil program stat mintga di il medem. Emprender tge ch'ins astga magliar ni co baghegiar in letg ellas plontas. What we want to is like try to replicate Nus empruein da copiar tgei ch'in orangutan fa el selvadi. Quei han puspei bien ed han empriu il pli impurtont per saver surviver egl uaul, mettin nus puspei els el liber. So meaning that they have learned the skills that they need to survive in the wild. Atgnamein emprendessen las pintgas semias tot quei da lur mumma. Mo lezzas ein tuttas mortas. Pervia da fiugs, mez da cristians ei ual tropic per ascheia gudignar tiara per far il pur. Onn per onn miran ascheia orangutans cheu ell'Indonesia, ma per las semias resti adina pli pauc plaz. Until we don't do something to stop this Nus stuein propi far zatgei per ch'i vegni buc pli mess fiugs. A nus vein in grond pensum da mirar che quellas schemias sappien surviver. To save the species. La scola dils orangutans ei segir in grond agid. Ad ellas han ei d'emprender ina massa. Tochen che quellas schulorias pintgas cheu emprendan tot quei da lur soras grondas, sai cuzzar tochen siat onns. Scha quai nu sun gnocs. E per gnocs e gnoccas vaja eir duman al San Valentin, il di pels inamurats. Oh, per mai! Eu giavüsch a vo tuots ün bel di da Valentin. Tschüss insembel! Te?